Kapitan Czpałka i Bosman Czpak słoną wodę mieli wręcz w krwiobiegu. Żeglowali przez morza. To był w końcu ich fach. Od jednego do drugiego brzegu. Wypływali, bywało z ładunkiem skakanek oraz sznurków do jojo z Sankfrica, by za to zakupić kapsli i wystrzyganek na dalekich wyspach piaskownicach. Przybijali następnie do środkowych ustrzyków, tam kapsle przehandlowywali, to na gwizdki z plastiku, to na dzieła gnostyków, to na zgrabne kluczki do walc. Rzecze Ćpałka do Ćpacha, gdy skończona jakiś istny, z przeproszeniem womit, zwędził moją odznakę kosmicznego pilota. Autentyczny, złocony ebonit. A Ćpach Ćpałce. Jeśli podejrzenie ktoś rzuca, niechaj mnie nie wytyka paluchem. Bo widziałem, jak zapas mojej gumy do rzucia chował sobie zacwaną pazuchę. Moja pazucha ci się zdaje zacwana. Ty sam nie bądź taki Mefistofel. Mam ja oko na ciebie. Nie rób z siebie barana, Ćpałka! Przejdź, Ćpach! Masz łeb jak kartofel. Oczka w nim może jakieś masz, ziemniaczany. Ale w środku i tak tylko mączka. Więc nie rzucaj się tyle, bo cholery dostanę, albo z szaty to będę ramionczka. I tak, jak to zazwyczaj z przyjaciółmi się dzieje, odgryzali się jeden drugiemu dzień i noc. Każdy przy tym miał tę samą nadzieję, że spór skróci i noce, i dniemu. Handel sznurkiem do jojo dał im żywot do stacji. Choć się jeden na drugiego jeszu. Bo był Ćpałka. Człowiek szczery jak ta sól, co go żarła. A Ćpach z nim żył jak ta smoła z liną. Aż raz, co się w dal przed nimi otwarła, popłynęli. I słuch o nich zaginął.